É pa nhos tudu ki sta la, N ta dizeja nhos votus di boa tardi, bon dia ô boa noiti, seja óra ki for ki nhos sa ta odja es vídiu li si li. Ami nha nómi é Zé di Pina, Zé di Jack, mi é apresentador y mi é realizador y presentador di prugrama Tardi Esportiva y Fin di Semana Musical li na stúdius di Rádio Nha Terra. Rádio Nha Terra ki sta na ar através di ses ondas ki é 107.1 FM. E tanbe na internet através di radionhaterra pontu com. E nu ta di li na studio oji DJ Ka Ta Brinka, ki ka foi primeru bes, el vinha li antis ku kel Real Deal volume 7 e kel-li nu sta ku oji ku Pinta Manta volume 1 ki sta faze txeu susesu li na Nova Inglaterra, CD dja sta kuaji ta kaba bende e tanbe foi un prazer nu tene DJ Ka Ta Brinka li na studios di Rádio Nha Terra. DJ, mas un bes, Thank you, Zé. prazer. Nu sta djuntu. Yep, thank you. E kontinua sa tanbe kontinua sempre ta faze bon trabadju Claro. sima kel-li, ok? Tudu bes, se mami djo, mo flash, tudu algen ta gosta, ka pa tras na, nta da pa frenti. Bai ka bai ka karangeja. Yeah, claro. And then nha boy CV3, new track coming soon, he's in town right now, he's back. Back in Boston. Back in Boston. Shout out to all my family. Thank you CV3 for everything. Vila Nova. Yeah. Boa, Tene Tene Junior. Bom trabalho. Junior na câmera. If you need anything, check me on Facebook or YouTube. DJ Ka Ta Brinka. El un palavra ku pode skese, ka ta brinka. Sempre ta da na boka, ka bu skese. Ó kes tocou bu fra ka ta brinka. Agora sim dja txiga momentu di verdadi, dja nu tene li na studiu DJ Ka Ta Brinka. E músika ki sta na fundu é di se autoria, el ku DJ Beats, Number One. DJ Ka Ta Brinka ki é ka primeru bes ki sta li na rádiu, dja binha li vez pasadu ku más un más un trabadju, es bes é se primeru volume 1 di Pinta Manta. E músika ki nu sta ta obi nes momentu é músika númeru 1. Pinta Manta. Dja ki ta brinka, obrigadu pa seta konviti di Fin di Semana Musikal di Rádiu Nha Terra. Seja benvindu a 107.1 FM. Boa tarde, gentis. Boa tarde, boa tarde Zé. Convidam pa Rádio Nha Terra. Sima ki dja flaba antis, kel-li ka foi bu primeru bês li na rádiu, ki simé? Ná, kel-li ka primeru bês. Kel-li Bu nha pode, bu segundu pode bês. fla-nu kel, kel otu bês ku binha li, kal é ki éra nómi di bu trabadju? Yeah, The Real Deal Volume 7. N ta lenbraba bu flaba Real Deal Volume 7 N perguntaba bo si éra bu primeru trabadju. Kel-li ta signifika ma bu es trabadju númeru 7. Yeah, yeah. I pamodi ki bu skodje des bes Pinta Manta en ves di Real Deal? N skodje Pinta Manta pamodi un poku gentis tudu ta, you know, ta brinka ku nha múzika, you know, es gosta di nha múzika, so N skodje Pinta Manta. Ken ki sta pinta manta? Bo ô algen ki sta obi bu múzikas? Ah, mi ki sta pinta manta. Nton foi bo nomi pa volumi nunbru 1 di kel novu trabadju li. Bu ten so, bu ten, pelu vistu ten múzikas di bu autoria li, pode fla-m? Ya, ya, N ten múzika li, N ten numu 2, numu 3, e N ten otu más na mix tanbe ki sta ta lansadu na mix. So nunbru 2 txoma, mane ki nomi di nunbru 2? Nunbru 2 Fast Car. É kel ki dja nu tene na fundu, nunbru 2 Fast Car. Kel-li é bo ki skrebe-l? Ya, é mi ki skrebe-l. Pamodi Fast Car? Pamodi N ta sta na tudu karu ta pasa kes karu sin, ta tene. Nha carro ta passa, moço ta txekan na nha carro, so N fla xa-m faze un letra di fast car. Então bu sta modi ser igual kes mercanos ki ta faze música mas é pa carro, relógio, telefone. Yeah, mi mas pa kela, pa vida, so sempre kela. Então nu sabe un bocadinho, nu sabe un bocadinho di kel número 2, ok? Yeah. Nu fla pa tudu kabu ki bai sta odjabu na bu kara. Agora nu fala di múzika número 3. Número 3, ah, kel-li N faze like She don't want a man, she, you know. She don't want a man, she don't want her friends. Kel-li foi algun pesoas ki bu konxe? Ô mê ben pa kabésa bu skrebe-l? Faze pa kabésa. Númeru 3 ta fla ma kel minina la ka krê ómi. É kel ki nu sta ta obi nes momentu, autoria di DJ Ka Ta Brinka. Remix. E tanbe nhos pode kontakta DJ Ka Ta Brinka na Facebook, facebook.com slash katabrinka. Ou enton nhos pode txoma-s tanbe, alen di el é un produtor, el tanbe el é DJ. Ka sima é DJ ki ta brinka bu pode faze festas, toka na festa. Tudu. Nton se nunbru é 617 318 73 48 é kel ki é nunbru, ka sima é? Mas un bes pa ka kel kontaktu DJ ka ta brinka é 617 318 73 48. E agora nu ba pa musika nunbru 4 DJ. Let's begin. DJ ka ta brinka pinta manta volume check it. Agora tem número 5 ki ta fla faze barudju. Kel aí nha som tambe. E tambe kel li foi di bo autoria ou é só um mix? É remix. Ah ok. Hoje é um dia que panha. Hoje é um dia que panha. Ziggy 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 ziggy. É, nu sa ta fala di música número 6. Tambe mais um mix di batida. Agora nu pa música número 7 ki nu sabe ki DJ Ka Ta Brinka é único DJ ki faze um mix ku música espanhola. Yeah. Eres virtuosa más que fiel, algo grandioso, inigualable y un 15 en escala de 1 a 10. Tienes el aura y el poder que conduce al infinito a todo hombre que te suele conocer. Pinta Manta volume 1. Essa dali dja sta di venda. É só nhos contacta DJ Ka Ta Brinka 667 318 73 48. Ou então pode mandar um e-mail na zdi-04 at msn.com. Se bu kre odja ses vídeo també, ba na YouTube bu djobe DJ Ka Ta Brinka. Pa bo ki so gosta sintoniza bu rádio, kel-li é Rádio Nha Terra, fim de semana musical, especial da tarde, DJ Ka Ta Brinka ku se novu trabadju Pinta Manta Volume 1. E tanbe nu mas un bokadinhu ta ben ten un pikenu konversa tanbe ku mas un voz, CV3. Agora tanbe nu ba pa múzika joven tanbe ki é pasada, faze parti di DJ Ka Ta Brinka. You saying that you're lonely, you should've told me. Heard you crying on the phone, but I didn't know. Now you got me feeling lonely, my one and only. You wanna be left alone. Também se tem internet para ver vídeo, é só vou lá no YouTube, Jove para DJ, espaço Catabrinca. DJ, pena não chega no estúdio muito tarde, porque as músicas ali tá para não tomar pelo menos 2 horas só de esse CD, não. Não sabe no trabalho, só chega late. Então, quero meio que ler. Tem que ouvir um vez para conseguir compreender como é. É chill. Tem que ouvir um vez para cada track. Tem chill minutos, só tem que ouvir um vez para olhar onde é que você sabe, onde é que você sabe. You know. Bom, agora tu vai para umas músicas mais antigos, que DJ também pode ser novo trabalho. Old School. E, pelo visto que as músicas ali para tudo pessoas. Tem tem camada jovem, tem tchau batida, também tem bachata, tem Tudo. passada. Hip hop, tem tudo mix, né? Tem também música para nós ouvintes também, que mais gostam de músicas antigas. Tem gente que gosta de música antiga também, também. E por que tem CD de venda na loja ainda? Não tem assim, tem na John Barbershop, Stoughton Street. Essa mulher trabalhadeira, riba cutelo cima e ela olha. Essa mulher trabalhadeira, riba cutelo cima e ela tem. Se essa mulher trabalhadeira, riba cutelo cima e ela olha. Se essa mulher trabalhadeira. Yeah, que a música ali é um beat que o Chico faz, so um monte de rapaz em na era assim. Só botando na DJ que brinca, CV, CV3. Yeah. É meio que tocou. Botando também DJ Desafor. Yeah, DJ Desafor também está lá. So, E a o Eclipse Barbosa. Yeah, and then tem NJ também. Right. As letras que se escreve mora a carta que mandou. Inveja que liga, que deixa preso o sol. Que luta todo dia, canto noite madrugou. Mora vida boss e vitriça tudo com. Não pode estar na chama, criador que te ajudou. Esperança que me tem, uma um dia em carta morre. Trabalha com cabeça, mama é pobre, mó vitória. Que se sente direto, ponha pai com mãe e morre. A gente tem a música número 11, última música que fazer sucesso. It was all a dream. I used to read Word Up magazine. Salt-N-Pepa and Heavy D up in the limousine. Hanging pictures on my wall. Every Saturday, rap attack Mr. Magic Marley Marl. I let my tape rock to. Desde que você está ainda, vou aproveitar a oportunidade e vou mandar uma mensagem para tudo que as pessoas que gostam de boa música, que já compram CD, que está para compra, microfone está à disposição. Yeah, muito obrigado por quem que gente já comprou e quem que quer comprar é só no checar, senhor Mr. DJ, só no Chuma. And then obrigado pelo estudo que está lá tudo. Bom DJ, prazer foi todo nosso. Nós esperamos também no próximo, no próximo trabalho ali no estúdio de rádio da. Yeah, thank you Zé, convidando para Rádio Terra. And thank you Tony Sali, thank you CV3 e thank you tudo que a gente que pôs voz na minha mix. Push G, even when the cracks are full. You know I force feed.